Байрад хорз адӕм, сымах кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхас, мӕ зиамонӕг Карсанты Гурам. Абон дӕр та дзурӕм аивады тыххӕй ӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕхимӕ ахӕм уазӕджы, кӕсы амонын дӕр нӕ хъӕуы. Кафты мидӕг чи ис, рагӕй фӕстӕмӕ уыдонӕй иуылдӕр зонджысты. Быценты Гена нӕм ис абон, Геннади. Ӕгас нӕм стыр бузныг кӕстӕрты рӕстӕг, кӕй нӕм ӕрбадтӕ. Дӕ хорзӕхӕй, аныхас кӕнӕм, бирӕ уазджытӕ нӕм уыдис аивадӕй, кафджытӕ дӕр нӕм уыди, зарӕггӕнджытӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ проблемӕтӕ бирӕ сты. Мӕ сыл аныхас кӕнӕм. Фыццаг уал дӕу амонын нӕ хъӕуы. Цы уавӕр ис абон Ирыстоны аивад? Фыццаг уӕззау фарста. Зӕрдӕбынӕй нӕ зӕгъджынӕн стӕм. Лӕгӕн дӕ изӕрдӕсӕг ис тынг, тынг ӕвзӕр уавӕри. Афтӕ куы сисӕм вообще. Уӕд астӕккӕ Хуссар Иристон аивад бадын нолыл. Бындаджы ницы мидӕг. Йӕ алы хохы. Алы хохы дӕр. И нӕ сисӕн, допустим, театр дӕр, театр дӕр ис, и том ансамбль дӕр ис, стӕй самодеятельность дӕр ис. Фӕлӕ уыдон коллективтӕ не сты. Театрӕн шалом йӕхи здани саразы, ном театр никуы Симдӕ шалом йӕхи программа, ном Сим никуы Сим 90 тыхджын лӕппутӕ хорз лӕппутӕ. Фӕлӕ сын программа. Ӕвӕццӕгӕн, дӕлӕмиуджимӕ дӕ ахӕм фарста бафӕрсон. Ды куы кафыдтӕ ӕмӕ абон симд цастӕу ома стыр ком ис? Абон ма бӕргӕ уый уырдӕм стӕжуц. Раздӕр симдӕн йӕхи дыууӕ сахатмӕ ӕрдӕгӕн йӕхи программӕ уыди. Постоянно концерттӕ дӕттам, визиттӕ сӕдыстӕм. И программа тынг бонджын программӕ уыди. Ӕвсе Аланты свит ӕмӕ нӕ Хазби Коклойты вӕрд кӕй Коклойты Хазби вӕрд. Уый ма фӕстӕ хатт фенын кодтон ӕз Мӕскуыйы. Чайковский залы Аланты свита 45 минут чайвишы программа. Ай уыдис цӕуы. 2006 азы йӕ фенын кодтон фӕстӕ Чайковский залы. Мӕнӕ махӕн нӕхи программӕ уыди. Стымбылӕг кодтон Сарызтанӕй. Мӕ вестӕ седыстӕ. Афтӕ хъус нӕхи Ирыстоны, Сӕгот Ирыстоны. Мӕскуы мӕ сӕумӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ абон хъыгагӕн ӕви нал и. Ин Сӕгат Иры ансамблтӕ бирӕ имӕджы паддзахадонмӕ академион ансамблтӕ, стӕй алы университетӕн дӕр йӕхи ансамблтӕ. Ам махмӕ Чъребайы Хуссар Ирыстоны ӕвӕццӕгӕн ӕвсы иу симдис ӕмӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы, ахӕм ансамблтӕ нӕ? Ис. Ӕмӕ адӕмӕй хъӕздыгӕстӕм чи кафа, уый сӕнӕниз дары, сӕнӕхъыг дары, цӕмӕй уыцы хох йӕ къухыл слӕууа, уымӕ фӕрӕзтӕй. Ӕхсӕвы хъуыддаг у мидӕг ис иу дӕр. Иу лыхсӕви дӕ кӕсай, афтӕ дӕр, афтӕ дӕр зӕгъӕн нӕй. Иу лыхсӕй аивад кусӕг хсӕсӕстӕ никкости. Просто хъӕуы кусын. Фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Ома смогуса адӕм? Могуса, вот могуса мидӕг нӕй. Нӕй сывӕллон хъомыл кӕныс, хъомыл кӕныс, хъомыл кӕныс, мӕм ситуацимӕ дӕр кӕсы йӕ хатуй дӕсты, уымӕн аскъуыдтон никӕй хъӕуы. Мӕ уже иннӕрдӕм азилын хъуыди. Афтӕ спортӕй дӕр, афтӕ аивадӕй дӕр, кафтӕй дӕр, мезонтӕй дӕр. Ныр мӕнӕ ды куыд ахуыргӕнӕг, уымӕ ма ды ӕвзонг фӕлтӕримӕ дӕр кусыс. Аивадты лицейы дӕхи студийы нын ис. Сӕусӕм кафын, уарзынч кафын. Ферма мӕнӕ шалымӕ скъоластӕн мӕн ӕмӕ уой, ӕмӕ ӕмӕ сӕ бон у архайынч, аразынч. Тынг сӕ фӕнды. Фӕлӕ сты гыццыл уже дӕсӕм классмӕ, дӕсӕм классмӕ куы ахизынчат. Афтӕ ӕрзилын байдыдта чи нӕ. Мӕн мӕхимӕ дӕр тынг диссаг кӕсы. Сӕмӕн афтӕ уыди, нӕ зын. Ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕн ничего дӕр, уымӕн ӕмӕ куы никуы, допустим, ӕндӕр коллективтӕ ӕмӕ нӕхи симдтӕ хотя бы хоть мӕ иу хатти концертмӕ больше ми концерт фен. Уӕд сӕм цъус интерес дӕр кӕсид, ӕрмӕст ахуыргӕнӕгӕй дӕр нӕ. Ахуыргӕнӕгӕй дӕр нӕ. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Ӕрмӕст йӕхицӕн кафын куы базона, уый хорз у, фӕлӕ ӕвдӕппӕт ӕвиас тыхтӕ баххуыс кӕнӕм, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕ куы нӕ фӕнды мӕ дӕ учениктӕ сомбон солисттӕ куы нӕ уой. Дӕр афтӕ, конечно. Ӕмӕ джи цахӕм ӕвзонг чызджытӕ лӕппутӕ кӕстӕ уӕддӕр уыцы хохыл акодтой сӕ фӕндаг? Нӕ лӕг рост хъуамӕ зӕгъой, хотӕ хъуамӕ лӕг кӕддӕр хъуамӕ зӕгъой. Остӕг ансамблы кӕд сорок кафӕг уӕд 38 адӕймаг ис лицейы ахуыргӕнджытӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ лицейы чидӕриддӕр ахуыр кодта ӕмӕ чидӕриддӕр кафынмӕ ссыди, иууылдӕр сты ахӕм. Мӕсты хорз иууылдӕр сты почти тыхджын лӕппутӕ, тыхджын чызджытӕ. Сӕ фылдӕр. Афтӕ лӕг раст зӕгъы. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сыгъдтибор цъӕл кӕны. Тынг цъӕл кӕны сыгъдтибор. Сӕнӕ. Уымӕн ӕмӕ Остек абон куыст нӕ сӕ. Уже иу 8 азы Хуссар Ирыстоны ансамбль Симдимон концерт дӕттын нӕ йӕхӕдӕг мын раздӕр куыд уыди, афтӕ йӕхӕдӕг сисамӕ концерт радта, сӕ бон нӕ. Репертуар ын нӕй? Нӕй репертуар. Кӕмӕн разгӕ уыцы репертуар? Руководителя Министерства культуры иуылдӕр ардыгӕй сӕ кодта. Уже ӕвсы уавӕрмӕ ссыдыстӕм. Мӕ Симд ӕхсӕз пора байдыдтам кафын. Мӕ иу преступление. Уымӕн ӕви стыр преступление. Кӕд ӕмӕ иннӕ нацитӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ мӕнӕ мӕхъӕл палакабардотӕ абхазтӕ. 12 къаддӕр, 14 къаддӕр нӕ кафынц. Мӕ мах та байдыдтам ӕхсӕз пора кафын. Мӕ нӕй гӕнӕн афтӕ. Ӕви мӕнмӕ афтӕ кӕсы стыр преступление. Уымӕн ӕмӕ кӕд ӕнӕ сыхӕгтӕ 12-мӕ 16 ӕмӕ 30 паратӕ кафынц, махӕн дӕр нӕ бон у. Сценӕмӕ нӕ уыдон причинӕтӕ не сты. Любой сцена дӕр гӕнӕн и рауазын 12 пара. Мӕ сӕфтӕ хицӕн кӕнӕм, афтӕ бакусы, сӕм ирӕсӕгдзинад бафисӕм. Так что это хистӕрты руководство хъуыддаги мидӕги. Аивад нӕм нӕй, махмӕ астӕг Ирыстон. Мордыги форстар фӕзынын бойдӕ куыдтом содих кӕнӕ у хореографы, постановщика. Хореограф, балетмейстер чи кусы мӕ руководитель, уымӕн у прямая обязанность. И хӕс вӕййы. И хӕс именно у, мӕ йӕ сӕвӕра куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ хӕс у мӕ ӕхсӕз пара, мӕ фуджгӕ паратӕ рауазы. Уый категорически нӕ гӕнӕн. Симдӕн ахӕм кафӕн? Нӕй, нельзя категорически. Нельзя. Уый та сӕ иу дӕр Министерство культуры. Дӕхи местный адӕймаджы куы нӕ куса, кӕфӕнды дӕр, министры дӕр о, местный мӕнӕ именно нӕхи адӕм, нӕхи адӕм. Уӕд ма Ирыстоны никуы ницы уыдзӕн. Афтӕ аивады дӕр, афтӕ драматургия дӕр, афтӕ поэзия дӕр, афтӕ любой хъуыддаг дӕр. Нӕхи адӕм, нӕхи адӕм. Рӕстӕгтӕм ис ныхас гастролертӕ ӕмӕ временщиктӕ сӕ хонынц. Мах ничӕм хонынц. Нӕ мидӕг. Ам бынаты хъуыддаг куы нӕ хотой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ис. Мӕ нӕ уазджытӕ не рхъуыды кӕнджын рӕстӕггӕ лӕвӕрд нӕм чи уыдис. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ дам, ӕддагон адӕймаг куы ссӕуын байдайы, уымӕн дам уыйас ныккалын байдайы, чмӕ дам нӕхи кадртӕм та хъусдард нӕй. Ин афтӕ зӕгъӕм, нӕм балетмейстертӕ нӕй, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕ балетмейстер. Профессионал дӕ дӕ хъуыддаджы. Мӕнӕ дӕу Быценты Геннадий сыдӕ хъыгдары ӕмӕ бакӕнай ӕз хъуыддӕгтӕ зӕгъӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ма сӕ нӕ сӕ хъӕуы. Ма дӕ нӕ сӕ хъӕуы? Нӕ сӕ хъӕуы, нӕ мӕн хъӕуы, фӕлӕ сӕ нӕ хъӕуы. Я имею в виду хицауады дӕр, мӕ Министерство культуры дӕр нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕндӕр ӕз ансамбль куы расидтӕн, мӕхӕдӕг расидтӕн уырдыгӕй, уымӕн ӕмӕ уже куы федтой именно теле, мӕнӕ уже расбос кӕны, мӕнӕ коллективы, мӕнӕ программӕйы, мӕнӕ уже тыхджын сты, нӕ уже кӕдӕр зӕрдӕмӕ нӕ сыди, мӕ бын афтӕ къохтой мӕ систадтӕ мен лицей сарӕзтон ансамбль, кӕс ансамбль, скифтӕ хуындысты, кӕс ансамбль Ирыстонмӕ ӕрхаста дыууӕ гран-при. Дыууӕ та фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ тынг тыхджын фестивалтӕ уыдысты. Цавӕр фестивалтӕ уыдысты? Саратовы уыдис «Синяя птица» фестивал. «Синяя птица». Мы участвовали. Самодеятельности? Самодеятельности хсӕн. Ну, народы тогда уыдис, современный тогда уыди. Уырдыгӕй ӕрхастам фыццаг хатт фыццаг бынат. Мӕ дыккаг хатт ӕрхастам. Сӕхӕдӕг нӕ фӕхуыдтой, уырдыгӕй дыккаг хатт ӕрхастам гран-при. Мӕ рхастам Сочӕйы ноджы гран-при, международный фестиваль уыди. Уырдыгӕй дӕр ӕрхастам. Мӕ ансамбль уже уыди сӕттӕ. Ам уыди тыхджын, ам тыхджын лӕппутӕ уыди. Ӕндӕрджи. Фӕлӕ сӕ нӕ бӕнӕ рауи нӕ зоны, сызрысыди. Систой мӕм ныппырх кодтой, специально ныппырх кодтой. Сӕмӕ джимо. Нал и абоны бон ансамбль. Нал и абон уыцы ансамбль нал. Фӕсивӕд чи, фӕлӕ чи нал и. Уый куы нӕ ныппырх кодтаиккам, кӕнӕ уыдимӕ дыккаг ансамбль дӕр бакодтаиккам, адӕм нӕма фыццаг саразӕм. Арӕзт уыди, фӕлӕ се нӕджиздӕр у дыккаг ансамбль бакӕнӕм. Кӕд Абхазтӕн ис ӕртӕ, кӕд Гуырдзыстонмӕ и фондз, кӕд Чечнямӕ и фондз, сыппартӕ сӕм уыдонмӕ. Мӕ Сочӕй се гран-при рахастам, уым, значит, алхатт ӕрхастой чеченаг сывӕллӕттӕ, народный ансамбль сӕм уыдон дӕр. Пашлам хуыйны. Мӕ уыдон сты государственный ансамбль. Именно. Мах кӕй рамбылдтам Сочӕй, уыдон именно уыдысты государственный ансамбль. Чечни. Мӕ сӕ мах рамбылдтам, мӕ гран-при рахастам уырдыгӕй. Мӕ сын не ӕрдзырдтой, саразӕм мӕнӕ государственный базаджи лицей, сывӕллӕттӕ Мӕ сын саразӕм дыккаг государственный ансамбль. Се фӕлтау дыккаг сарӕзтой, фӕлтау системӕ нӕ пырх кодта. Министерство культуры сарӕзта афтӕ, ме нӕ пырх кодта. Афтӕ сӕ Се фӕхадыдтӕ уидзынц. Ин афтӕ ӕргом ныхас кӕнӕм. Хом нӕхимӕ Чъребайы Хуссар Иры мӕ хъус фӕйнӕрдӕм иос нӕ дарын. Иу адӕймаг фӕзыны, цыдӕр хорздзинад саразы, ӕмӕ йӕ быны бабырынч, йӕ хъуыддаг ын ныппырх кӕнынч, сӕ фӕлтау паддзахадон уровеньмӕ ӕвйонг схиза. Хъуамӕ уаид, хъуамӕ бафидауын кӕниккой, хъуамӕ саразиккой афтӕ сӕм иннӕ скъолатӕ дӕр. Алчидӕр джо, алчидӕр джо, кафт дӕр джо, нывгӕнӕн дӕр джо. Хъуамӕ уаид, хъуамӕ кусиккой. Фӕлӕ сӕ не зоны, схъомыл не зоны. Нӕ сӕ фӕнды ӕцӕгӕй ӕмӕ уровеньмӕ схизын. Ӕндӕрӕй куыд схъомыл лӕг. Адӕмы кӕдмӕ лӕгъз ныхӕстӕ кӕнӕм, мӕджы кӕй сойӕм. Нӕхӕдӕг нӕхи сайӕм. Мӕн афтӕ у, мӕн афтӕ у. Кӕд ма афтӕ хъомыл кӕнӕм? Алчидӕр бодозихотмӕ сӕвзӕры, се зӕгъы. Министр культура физически махмӕ не остай, каивод нӕм нӕй. Нӕй нӕм. Мӕнӕ министерство культуры мӕ ӕртӕ заместителя. Ирин, допустим, Китай заместитель, мӕнӕ шал министр, уӕд министр культуры шал заместитель представлять кӕнӕ. Китай миллиард мӕрдӕг сты. Мӕ сӕм афтӕмӕй министртӕ ис, ссӕдз министр куыддӕр, ӕндӕр сӕм нӕмӕ гӕсгӕ. Хауд стыр паддзахады 1 миллиард мӕрдӕг адӕймагӕн. Кӕсытӕ, кусынч, мӕ сӕ фӕнды кусын, сӕ паддзахад абоны бон уӕртӕ размӕ рабырди. Размӕ, да, тынг размӕ. Мӕ ин афтӕ куы кӕсӕм уӕрӕсердыги, уӕд нӕ Могусаты мӕнӕ дармоедтӕ хонынч, мӕнӕ уын мах дӕттӕм ӕхсӕв, сымах ӕппын ницы аразут. Фӕлӕ уый уыдон схонынч. Уыдон афтӕ ностӕ нӕ сӕнч, мӕнӕ кӕсынч, мӕнӕ хи астӕутау. Курдиатджын адӕм дӕр бирӕ, мӕ кусын кӕмӕ сӕ, ахӕм адӕм дӕр мӕ гӕсгӕ тынг бирӕ. Мӕнӕ мӕ разы бадызды. Кӕсы мӕ сӕ кусын, фӕлӕ кӕсӕм фӕрӕзтӕ мӕ фадӕттӕ. Уый афтӕ, фӕлӕ зӕдджегӕн. Сӕмӕй кафты бынаты исламмӕ уровеньмӕ схиза, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсис, ӕвӕццӕгӕн сӕ нӕ сӕ хъӕуы. Нӕ сӕ хъӕуы дӕр, ну, я не мбарын, ну. Абонмӕ дӕр алкӕдӕр фӕци, шамӕн уый уавӕрмӕ рхаудтон, мӕ шамӕн ахӕм уавӕры стӕм, ничи мын нӕ зӕгъы, ничи мын нӕ зоны. Ничи мын ничи зоны. Ансамбль шамӕ кафы хсӕз парӕмӕ нихи программа шамӕн нӕ ничи ничи зоны. Алчидӕр сӕ ни, зал дӕр сӕ ни, инструменттӕ сӕ ни, танцор дӕр джи, алчидӕр джи. Нӕй сӕ. Ну, нӕй джи, ничи джи. Ӕз нӕ дзӕбӕхдӕр хъуыды кӕнын, ӕмӕ-иу уӕртӕ нӕм рухс дӕр нӕ уыдис, ӕмӕ-иу нӕм нӕ зонын, пешохтӕ-иу хъарм кодтон, уӕлӕ сценӕты дӕр мӕ уӕддӕр куывдысты. Уыди. Ой. Мӕн ам лицейы химидӕг нӕма госкӕнӕй дӕлӕ хос залы разӕй. Фӕлӕ бынӕгы цъыззалимӕ куыстам, мӕ иу печури. Мӕ нӕхӕдӕг сугтӕй нӕхӕдӕг ӕвзӕрстам, мӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕ заниматься кодтой. Мӕ сӕ тынг сӕ фӕндыди, фӕлӕ тынг ӕвзӕр хабар райуыдтой нӕ сывӕллӕттӕн. Фӕзынди мӕнӕ уырыссӕгтӕ куы зӕгъынц безалаберность. Уже сӕм цъусгӕ фӕхизы, тынг страшный. Уӕлдай афтӕ, хотӕн, уже хотӕн. Безалаберность страшный ничи ис адӕмидӕй. Мӕ ӕви нӕ кӕстӕртӕм уже цъусгӕ хъуысы, мӕ тынг ӕвзӕр. Ӕцӕгӕй ситуацимӕ гӕсгӕ кӕсынч мӕнӕ, что происходит. Ничего, ничи сӕ. Сывӕллон театрмӕ нӕ цӕуы, киномӕ нӕ цӕуы, паркмӕ нӕ цӕуы. Никӕдӕм. Скъоламӕ ссӕуы, фӕстӕмӕ рыздӕхын байдайы хӕзӕрон. Мӕхӕдӕг уый ранымадтой парктӕй уӕртӕ фӕстӕдӕр Пионерский паркӕй фӕхуыдтой ӕз бынат чи фӕзындис ӕндӕрдӕм горӕты, кӕнӕ рохизӕй ӕмӕ уый нӕй. Кинотеатр, уӕртӕ Мигиты кинотеатр ис, уый дӕр паддзахадон нӕу, лӕппу йӕхӕдӕг архайы. Мӕ адӕм алӕвӕрд рацыдис, президенттӕ фӕсидти. Геннадий, дӕ хорзӕхӕй мӕ дӕ аивӕдты министрӕй ӕвӕрӕм. Сысози сфыдджыздӕр. Тынг зын зӕгъӕн. Сразу хотя бы элементарно просто аивады кусджытӕй хатыр тымбыл кӕнимӕ семӕ ныхас кӕн. Фыццаг сразу. Фыццаг. Иу хатт сӕр тымбыл кӕнин, иу хатт мӕ семӕ ныхас кӕнин. Иуылдӕр, алы хохыл дӕр. Алы хохыл дӕр. Алы хохыл дӕр мӕ семӕ ныхас кӕнин. Мӕ сомненимӕ гӕсгӕ байдайын кусын. Ныхасӕн иуылдӕр сӕр баиу кӕнин, мӕ семӕ кусин. Иунӕгӕй куы куса, иунӕгӕй ничи Именно вместе махмӕ дзӕбӕх художниктӕ, дзӕбӕх фысджытӕ нӕм и, дзӕбӕх танцортӕ нӕм и, дзӕбӕх певецтӕ нӕм и, тыхджын дзӕбӕх адӕм нӕм ис. Хӕдонимӕ баиу кӕн, семӕ сбад, семӕ хотӕ баныхас кӕн иу хатт. Ez én am saldaroz, базӕронд дӕн, уый ӕмӕ фӕстаг 15 азы мидӕг. Ӕз никуы федтон, нӕ фехъуыстон, что иу хатт Министерство культуры совещание сараза, мӕ ӕрбатымбыл кӕн адӕммӕ семӕ ныхас кӕнон. Ӕвӕргӕ, адӕимӕ куыннӕ уаимӕ, мӕ семӕ куыннӕ ныхас кӕнӕ, мӕ сӕ хъуыды дӕ хъуыдыимӕ куыннӕ баиу кӕнӕ, уыдзӕн. Анымайын мӕнӕн афтӕ сӕвиттон сисӕм. Фӕстаг азты Симды руководителтӕ шалмӕ шалхот фӕивтой, нӕ? Уӕджигӕн сӕ къухыл дӕр ныл банымайджытӕм шалхот фӕивтой, мӕ сӕмӕ фӕивтой. Коллектив нӕ кӕнӕ ӕрӕмбырд кӕн. Иумӕ байхъус, иннӕмӕ байхъус. Ӕмӕ сӕ шалынмӕ уырдӕм фиййау ӕрвитынц, уӕд ма аныхас кӕсимӕ, шал хъуыды кӕнынц, шал нӕ розы кӕнынц. Ӕмӕ стӕй уже усы совещание фӕстӕмӕ кӕрӕдзи куы хӕруй, уӕд сӕ фӕстӕ ӕрбамбырд кӕн. Сӕмӕ хӕрут кӕрӕдзи. Сыуӕ нӕ уарзы. Афтӕ хъуамӕ афтӕ, фӕлӕ уыдон ничи фӕрсы. Адон ӕрмӕст мӕнӕ Вибуртӕ миттыг фӕмбӕлд, фӕрсынц адӕмы, коллективты дӕр ӕмӕ адӕмы фӕрсынц, фӕлӕ. Ӕви стӕй хъуыддаг куы рбадын байдайы, уӕд уыдон ис. Ансамблы адӕм астӕккӕ ничи фӕрсы. Ничи куыдзы дӕр сӕ ничи кӕны. Допустим, афтӕ загътой, мӕнӕ ӕхсилӕг нӕ ӕрбарвит, кӕнӕ ӕхсилӕг нӕ хъӕуы. Кӕнӕ ним ансамбль сых кӕны. Уымӕн ӕмӕ сӕм никӕмӕ никӕ хъӕуы. Ансамблӕн ӕхгӕнӕн нӕй. Нӕй ныхгӕнӕн. Ихуаттӕй ныппырх кодтой, ихуаттӕй распустили. Мӕ сӕмӕ цин даваза, уый тыххӕй бирӕ диссаг чидӕртӕ. Мӕ дыууӕ сахатмӕ распустили. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ тыххӕй мӕ фӕдӕр тымбыл кодтой, фӕстӕмӕ станцӕтӕ бакодтой. Уыдон афтӕ хъардтой, стон бирӕ езон кафджытӕ. Мӕнӕн цъус иу дыууӕ ӕртӕ цыппар къухыл анымадӕттӕ министр. Сӕ фӕстӕмӕ ӕрбатымбыл кодтой. Стӕй ма мын ахӕм миниуӕг дӕр и. Кафыс, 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 хъазыс, ныв кӕныс, фыссыс. Ӕмӕ ам дӕм бынӕттон публикӕ дӕр дӕ нӕ уӕдӕ. Мӕ бынӕттон публикӕ та у фыццаджыдӕр дӕ фыццаг экспертмӕ дын дӕ фыццаг критик нӕ, фӕлӕ уырдыгӕй ма республикӕ ӕддӕмӕ дӕр чи кӕнӕ хизын хъӕуы, равдисын хъӕуы. Ды мӕнӕ сывӕллӕттимӕ сыдтӕ. Сывӕллӕттимӕ сыдтӕ, фӕлӕ паддзахадон театр уӕлӕ куы басыгъди, уымӕй фӕстӕмӕ иу дыууӕ хатт ма сыдысты, нӕ? Симд ӕрӕджы уыдысты Никарагуаймӕ насос. Раст у. Ӕддӕмӕ хъуамӕ нӕмӕг ахиз. Аивад мӕ спорт ӕддӕмӕ куы нӕ цӕуй, уӕд дӕхи бынаты мидӕг куы фысай, уӕд уым ницы, ӕппындӕр дзы ницы. Уымӕ гыццыл ӕддӕмӕ хизын. Советон дугы тыххӕй ӕвӕццӕгӕн ӕрымысдзӕн, уымӕн ӕмӕ хӕрзчысыл уыдтӕн, уӕд, фӕлӕ мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты мӕ хъуыдыйы ис, ӕмӕ Францмӕ дыууӕ хатты ссыди Симд. Уыди, Ӕмӕ йӕ куыд хъуыды кӕнын, видеоотчеттӕй, афтӕмӕй сӕ тынг разӕй базыдыстӕм, афтӕмӕй та уыди ӕгас дунеон фестиваль уыди, афтӕмӕй уый. Раст, ой. Ӕмӕ уыцы зын рӕстӕджыты кӕм уысыдысты абоны бон цӕстӕг дӕр. Ӕз ӕвӕццӕгӕн сӕ тынг джизӕр сдӕр. Ӕз официально журы нӕй. Просто сӕ Хуссар Иристон нӕ хъӕуы, цӕмӕй аивад и къохыл слӕууа. Ирен хицауады категорически нӕ хъӕуы. Категорически. Ez egy комкоммӕ жур. Уымӕн ӕмӕ дын алчидӕр дын алчидӕр дын алчидӕр дын дын автобус дӕр дын зал дӕр дын алчидӕр дын хсмыс дӕр дын алчидӕр дын мӕ азы мидӕг ихот концерт ма радта мӕ ма чи фӕрса. Ой, специально афтӕ нӕ кӕнын чидӕр Специально сӕмӕттӕ Уа, нӕ уа, кусой нӕ кусой фӕрсгӕ ничи кӕны. Мӕ танцоры хиуӕлӕрттӕ сагъд чпасаут куы нӕ куса, ӕмӕ мӕ ихот дыууӕ хатты концерт, дыууӕ поли программа куы нӕ радта, уӕд уымӕ кафӕг нӕй. Мӕнӕ иннӕ бӕстӕтӕм кӕсут, иннӕ республикӕтӕм стӕ кӕнут. Махӕн та нӕ бон ӕмӕ сӕ фӕрсӕг ничи. Курӕм хистӕртӕ сӕ, хистӕртӕ. Хистӕртӕ сӕ. Иуылдӕр руководитель сӕ, руководитель чи лӕууы, уымӕй дӕр сӕ. Руководитель мидӕг ансамблы хъуамӕ йӕхи хицауӕн уый дӕр куыд гыццыл республикӕ афтӕ. Уымӕн авторитет. Президент афтӕ. Мӕ нихимӕ хъуамӕ но уважение. Алчидӕр нӕм и, дзӕбӕх спортсментӕ нӕм и, дзӕбӕх строительтӕ нӕм и, водопроводчи дӕр нӕм и нӕхи. Уыдон хъӕр батымбыл кӕн, и все. Мӕ хъуыддаг размӕ сӕджы. Надо любить свою нацию. Дӕ адӕмы хъуамӕ уарзай. Офицер, министр уа, чи фӕндӕрӕд. Ӕз мӕнӕ сывӕллӕттимӕ кусын. Ӕз алчи кӕстӕртӕй, уыдонмӕ скӕсы куыд хъӕбулы зӕрдӕ. Афтӕ куыннӕ у, любой организация, уӕд иу куы ницы уыди, размӕ ницы уасӕджы. Ӕмӕ ныхас. Ирон ансамблы хъуамӕ уа, уӕддӕр мифологийӕ дӕр сисӕм, мӕнӕ эпосӕй дӕр сисӕм, нӕртон кафджытӕ, ӕрмӕст симд, хонгӕ ӕмӕ афтӕ цӕрӕн ма исодӕр кафтӕ, ӕрмӕст уымӕй нӕу ирон кафтӕ, чи гӕнӕ бирӕ кӕфтытӕ ис. Дӕ бон мын уыцы история исты разурай. Ӕрмӕст симд, зӕххы цъарыл ӕрмӕст. Уый фыццаг у, зӕгъын ӕй дӕр. Ирӕттӕ мӕ уыдзӕн классикон кафт нӕй. Уый тынг диссаг. Ӕз лично ма кафгӕ кодтон йӕ симди мӕ дихони сыккӕтӕ симди тынг бафӕллад. Иннӕтӕ ницы уыдысты. Иннӕтӕ рахиз агӕпп кӕм рахиз, фӕлӕ симд. Ӕрмӕст симд кӕй, ӕви дӕр ӕцӕгӕн нӕ Хуыцау фыддӕр ӕвидхӕдӕр сафгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕрдӕбон дӕр ма куыд загътон, гӕнӕн ис мӕ Нарты кадджытӕм дӕр бавналӕн. Фӕлӕ Саламонмӕ нӕ бавнӕлдтам, уӕд ма мӕнӕ Гаглойты Хазбисы суита сӕвӕрдтам, Аланты суита. Уый мидӕг алчидӕр и. Алчидӕр джи, ӕгъдау дӕр джи, хистӕр дӕр джи, кӕстӕр дӕр джи, къахкъухтӕ дӕр джи, зонгуытӕ дӕр джи, алчидӕр джи. Ӕз суита куы ӕртымбыл кӕнӕм, уӕд махӕн уый фаг у. Уӕд уый нӕхъӕн программӕ у, нӕхъӕн программӕ. Мӕ къӕс тымбыл кӕнын дӕр ис. Ныр нӕ хъӕнджӕй адӕм дӕ иу дӕр зонӕм, сӕргӕсӕрӕн боты дӕ сценӕлмӕ кафты мидӕг. Ерын мӕнӕ ӕвиас, шалаз дӕ сценӕл. Фыццаг грамота райстон 6 азы. 6 азы мыл куысти. Мӕ мын ис 55 азы. И 40 лет на сцене. 40 лет на сцене. Ӕз Хуыцауӕн бузныг зӕгъын, что мӕ молодой бонтӕ дӕр, мӕ бонтӕ дӕр иуылдӕр баххуыс кодтон ирон аивады мидӕг. Ӕз стыр бузныг зӕгъын Хуыцауӕн. Адӕм адӕм куыд хъуамӕ радтой уыцы фарст? Зӕгъын, ома фӕсмон кӕныс? Нӕ, ницы тыххӕй. Ӕндӕр фӕстӕмӕ иннӕ сӕрмӕ куы раздӕхин, уӕд фӕстӕмӕ аскъуыддаг ныххӕссин, аскъуыддаг ныххӕссин. Дыккаг сӕрмӕ куы раттид Хуыцау. Не фӕивид. Уымӕн ӕмӕ уымӕй зындӕр у. Алчидӕр, ай мидӕг каддӕр джи, алчидӕр джи мидӕг хуысгӕсты мидӕг, фыдӕбон дӕр джи бирӕ. Лӕгӕй нефтӕ дӕр тынг бирӕ хӕрвӕнӕ. Ӕз бузныг зӕгъын Хуыцауӕн, что ацы специалист равзӕрстон мӕ, ацы специалисты кӕронмӕ сдӕн. Алӕвӕрды фӕрсы, нӕ алӕвӕрды фӕрсы сывӕллӕттӕ нӕ уыдис. Ӕвдоны фӕрсы мӕ ныфс босыди Ирыстонӕн йӕ абоны бон дӕр. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, йӕ сомбон дӕр ӕвзӕр кӕй нӕ уыди, уымӕн мӕнӕ махӕн уазджытӕ ӕрбахауын кӕстӕр сӕ хъуыддаг уарзӕнч, сӕ зӕрдӕ риссы. Ӕмӕ сӕ фӕкӕсын хъӕуы. Ӕви арфӕ кӕнӕм. Ӕми арфӕ кӕнӕм мӕнӕ нӕ каналы номӕй. Цӕмӕй дӕ ма дӕ зӕрдӕ сӕвзиса, ууыл, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ ма рисса. Раст, раст гурон, нӕ зӕххы цъарыл бирӕ кӕмдӕрты росыдтӕн ӕмӕ федтон. Фӕлӕ зӕххы цъарыл ӕцӕгӕн ирон адӕмы хуыздӕр ӕддӕр адӕм нӕй. Диссаг адӕм стӕм, сфӕнды дӕр ма сфӕнды дӕр ма ирон адӕмӕ диссагдӕр адӕм нӕй. Ну, тынг ӕндӕрхуызон адӕм сты. Зӕххы цъарыл ӕддӕр ирон адӕмӕ хуыздӕр адӕм нӕй. Ӕппӕлынӕй нӕ, фӕлӕ сӕ мӕхицӕн кӕнӕм. Эдемӕ куыд зӕгъон, алы хъуыддагмӕ дӕр стӕм фыццаг. Хорзмӕ дӕр, ме взӕрмӕ дӕр. Иннӕ куыд фӕнды, афтӕ Алы хъуыддагмӕ дӕр стӕм фыццаг. Фӕнды хъуыддаг дӕр бахау алы хъуыддагмӕ дӕр стӕм фыццаг. Ирон ӕгъдауы тыххӕй. Ӕгъдау ам мӕнӕ нӕхи мидӕг Ирыстоны мидӕг курӕм. Зиам сидӕрӕй афтӕ нӕ ходысты ӕгъдауи нӕ кӕстӕртӕ. Фӕлӕ. Цалдӕр хатты семӕ ахуыдтӕн, ӕз кӕстӕртимӕ хо. Мӕ мӕхӕдӕг фӕдисон дӕн, афтӕ сӕхи афтӕ ӕгъдауджын дардтой алы хъуыддаг дӕр. Алы хъуыддаг дӕр. Единственный минус аю то, что мӕ фӕсивӕд нӕ фӕлӕ хсӕв. Единственный минус аю. Фӕлӕ по сравнению иннӕтӕм гӕсгӕ, ерын мемӕ, ну, нӕ сыхӕгтӕ бирӕ, бирӕ чидӕртӕ уыди. Мӕнӕ фӕстагъуы Туркы дӕр. Ӕндӕрхуызон лого хоссӕни. Се фсӕрмдзинӕдтӕ сын фӕхуытын байдайы. Нӕрдомитӕ нӕ кӕнич. Уӕлдай мистӕ саразын. Категорически нӕ нуазынч. Дӕсӕм 11 класс категорически нӕ дӕменч. Хистӕр сил уӕлдай ныхас не скӕндзысты. И хатт ахӕм чидӕр уыди Саратовы. Фойы хъуымӕ собрали сарӕзтой. Мӕ уыцы мах кӕм сӕвзӕрстам, уыцы гостиницӕйы. Ну, дӕр адӕм лӕджы уыди. Кулертӕ чисто тут. Ӕви уголы лӕууыди. Ус рахызти, мах уже бадӕм, ӕз мидӕмӕ бахызтӕн. Йӕ гӕххӕтт уымӕ рахызт. Мӕ иннӕ комнатӕ ус рахызти. Мӕ донмӕ бахызтаид. Естественно, нӕ фӕсивӕд ис хъуамӕ раст хъуамӕ рахызтаид ус. Мӕ нӕ фӕсивӕд сыстадысты иууылдӕр. Ма иу сидӕ хуызон фӕсивӕд. Бӕстӕ рахызтӕ мӕ ныхас кӕнӕм. Мӕ та фӕстӕмӕ ус нӕуӕгӕй рахызти. Мӕ жюри администрациян афтӕ-афтӕ дам, афтӕ-афтӕ дам, ӕз дам адон хуызӕн диссаг адӕм никуы федтон, элементарон дам просто ерын хойхон ис. Мелочь. Мелочь. Просто дам рахызтӕн, ӕмӕ дам утӕппӕт фӕсивӕд сыстадысты. Мӕ дам шалмӕ дур райстон ӕмӕ фӕстӕмӕ ахызтӕн. Мӕ дам джидӕри бынаты не сбадти. Ӕддейӕ вӕнджы гъдау, ӕддейӕ цы гъдау фены кӕнӕ бынат. Фӕлӕ ам бынаты не зӕгъ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн айдӕр феномен сидӕр стӕм. Дӕр кӕд ӕддейӕ уыцы гъдау ис, уӕд мидӕгӕй цӕмӕн нӕ хъуамӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст цы гъдау сӕ къухтӕ тынг нӕ систой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Геннадий кӕстӕрты кой ракодтай, ома ӕддейӕ ӕгъдауджын, мидӕгӕй афтӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн кӕстӕры кӕмдӕр барӕвдауын дӕр хъӕуы, ӕмӕ джы способ. Раст, раст. Алчидӕр дам сӕ хистӕртӕ. Кӕстӕр хистӕрмӕ куы кӕса, уӕд хистӕрӕй исы пример. Хистӕртӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр чидӕр ӕххуысджынтӕ. Сӕйдӕр мидӕг ӕххуысджын стӕм. Допустим, сисӕм нӕ кӕстӕртӕ мах нӕ уарзӕм мах ирон адӕм, нӕ кӕстӕртӕ бӕлын, ӕппӕлын. Афтӕ джи раппӕлын. Афтӕ нихот иу ӕхсӕн хоймӕн афтӕ зӕгъы, хотя бы рустаг молодец, сфӕдошип кода сарозали. Ды ирон лӕг дӕ, ды тынг дӕ, ды мӕ удтӕн истӕ, ӕз дӕ бирӕ уарзын. Мӕ къухы тъӕпп-тъӕпп расырдта, ӕмӕ сывӕллон фӕныфсджындӕр у, фӕныфсджындӕр. Фӕлӕ ирон адӕм нӕ хӕуи, нӕ кӕстӕртӕй мах никуы ппӕлӕм. Нӕ фӕнды мӕ сӕ раппӕлӕм. Сосӕй фӕходтӕ, мӕн афтӕ ныййарӕгӕн куы раппӕлай. Ус куыд дзӕбӕх лӕппу дӕ. Ха, сос дзӕбӕх у, ха. Ӕви, главное, ӕви. Ӕви, главное. Нӕ кӕстӕртӕ куы нӕ сӕ рӕвдауӕм, нӕ сӕ куы нӕ ппӕлӕм, уӕд чи никуы ницы рауайдзӕн. Къостайы загъдау, лӕппуйӕ рӕтийау нӕ вӕвзӕр. Ӕмӕ хъӕуы пайда кӕнын. Фылдӕр сӕ хъӕуы уарзын нӕ кӕстӕртӕ. Фылдӕр сӕ хъӕуы узӕлын. Ӕгад бамбарджысты нӕ кӕстӕртӕ бирӕ. Ахӕм кары дӕн, ӕмӕ хистӕримӕ дӕр бирӕ ныхас кӕнын, мӕ кӕстӕримӕ дӕр бирӕ ныхас кӕнын. Мӕнӕ кӕстӕримӕ сӕ зондзӕдтӕ 19 кӕлысӕвы. Ӕмӕ бирӕтӕ фехъусын байдӕ нусы. Херендом мӕнӕ мохӕй сидӕртӕ домынч, нӕ? Хистӕртӕ домӕ домынч ӕгъдау, хистӕртӕ домынч порядок. Фӕлӕ дам хуымӕтӕджы сисӕ мӕнӕ зуары бонтӕ, нӕ фынджы хабӕрттӕ, сины хабӕрттӕ, зианы хабӕрттӕ. Уым дам райдам байдӕнч йӕ фыццаг мӕнӕ ӕгъдау, ӕгъдау, мӕ фӕстӕ баназынч, мӕ фесӕфы уыцы ӕгъдау. Кӕд дам горӕты мидӕг дам иу лӕппу мын загътой афтӕ. Иу дӕсӕуимӕ ссӕдз, иннӕ 17 азы. Уӕнгы дам мӕ равдисӕт уыцы ӕгъдау, хистӕр йӕхӕдӕг. Мӕ дам ӕз уыджӕн ӕгъдау. Ӕз дам уыцы ӕгъдау чингуытӕй мӕ сахуырджын. Уыцы ӕгъдау мӕ хъуамӕ басамона. Раст, хистӕр. Хистӕртӕ сӕ, хистӕртӕ, алчидӕр хистӕртӕ сӕ. Фӕлӕ сӕйрын кӕстӕртӕ дӕр афтӕ ӕфхӕрын. Дӕр нӕй гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ афтӕ куы сисӕм гурамӕт, ничего ничи, ничего, ничего ничи. Уымӕн ӕмӕ ничи нӕм ничего ничи. Хатыр бакӕ, фӕлӕ куыд просто афтӕ хъуамӕ кӕнӕ кӕстӕр. Мӕ хистӕртӕн дӕ сӕ сӕрӕй проблемӕ фӕси, кӕм ошӕо, гыццыл кӕм бакусӕм, бинонты куыд фӕдӕр, сӕ сӕрӕн дӕр ничи. Ирон адӕмӕн кӕдфӕндӕр сӕ иудзинад ӕмӕ се гъдау уыди сӕ тых. Мӕнӕ уӕззау хатт иу чиныг куыд загъта: Ӕгъдау, ӕгъдау уый дам у сард. Нӕ сӕрдад ӕгъдауджын, нӕ сӕрдад рӕсугъд ӕмӕ нӕ сӕрдад рад фидар. Спасибо, бузныг. Ӕмӕ дӕн та бузныг кӕнӕм Стыр бузныг. Стыр бузныг. Абон нӕ уазӕгуаты уыдис Быценты Геннадий. Сымах журӕм. Адӕймаг легендӕ. Ӕз дӕр зӕгъын бузныг. Афтӕмӕй ма нӕ нӕ каналӕй фӕнды хицӕн бузныг зӕгъын аивӕдты лицейы директорӕн Кӕсойты Лаврентӕн, фадат нын кӕй радта нӕ алӕвӕрдтам сисынӕн. Ӕвиадыл абон алӕвӕрд фӕсиц, журнал хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм та.